IPDHJ lansa relatóriu kona-ba situasaun direitu umanu no boa governasaun iha Timor-Leste, iha aniversáriu ezisténsia IPDHJ ba dala 21. Serimónia lansamentu relatóriu ne'e rasik realiza iha salaun Provedoria Direitu Umanu no Justisa, iha Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 26 fulan Maiu tinan 2025. Diretór Jerál Polítika ba Justisa, Honório Aureliano hateten, relatóriu ne'ebé IPDHJ lansa ne'e bazeia ba rezultadu peskiza ekipa IPDHJ nian iha baze. Tuirmai akompaña informasaun kompletu kona-ba relatóriu refere. Ba relatóriu ne'ebé mak ohin husi Provedór Direitus Umanus i Justisa fó sai ne'e, ne'e buat ida ne'ebé loos. Katak depois de sira bá halo peskiza, sira tun ba iha baze, sira haree loos. Maibé atu ko'alia kona-ba hahán, ita fó hahán ka ita fó buat hirak ne'e tuir estandar direitus umanus ninian. Sira han dadeer matabixu, meiudia sira hetan almosu, kalan hetan jantar, ne'e la'o normál. I ema hotu-hotu hetan hanesan, bazeia ba estandar direitus umanus nian, bazeia ba lei ezekusaun penál ne'ebé maka regula iha ita-nia rai territóriu Timor-Leste. Além de ohin mós ita-nia relatóriu ne'e sita mós katak rekluza barak maka, prizioneiru barak maka la hetan, sira la iha sira-nia asisténsia, sira la koñese sira-nia advogadu sira ka defensór sira. Ministériu Justisa nia relatóriu iha ka? Sin, agora ida-ne'e ita-nia kestaun, problema ida maka ne'e, ita-nia defensór públiku limitadu. Sira iha por volta de 41 hanesan ne'e de'it, i la to'o tan 40 hanesan ne'e. Entaun, ita hetan difikuldade, ida mak ba transporte. Entaun halo sira labele asesu ba iha fatin sira-ne'e ho lalais. I ida seluk maka ho ida-ne'e, ita-nia Exelénsia Señór Ministru halo esforsu iha tinan kotuk, ho ona sira sai ona hanesan, iha estatutu própriu ba sira, atu sira hetan ona direitu katak sira hamriik mesak. Hanesan administrativu, tékniku, orsamentu, sira hamriik mesak. Entaun, buat hotu sira sei regula mesak, i sira sei bele haree buat hotu. Entaun, sira sei, ho ida-ne'e, esforsu ida katak, esforsu katak atu lori ita-nia defensór sira besik ba iha ita-nia komunidade sira ne'ebé mak iha prizaun tolu ne'e. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.